إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، лераме бусалба нах, боккъала оцу АллахӀа шен къинхетамца сийлахь болчу батта чу нисделира-кх вай. Иштта бутт бу шуна иза, шена чохь Лайлатул-Къадр аьлла шен цӀе йолуш йолу буьйса йолуш болу бутт бу шуна иза. И буьйса хӀун буьйса ю аьлча, шена чохь дина долуш долу Ӏибадат 1000 батте кхочуш буьйса ю шуна иза. И 1000 бутт хӀун бутт бу аьлча, 1000 бутт вай шарца дуьсчу цхьана къонахчун дерриг а дахар ду шуна иза, 95 шар чохь, Далла муьтӀахь а волуш, Делах кхоьруш а волуш, дикачу Ӏамал тӀехь а волуш, АллахӀ реза воцуш долу хӀума шегара а ца долуьйтуш, 95 шар чохь Ӏибадат дича санна, хьуна ял хуьлуш оцу цхьана буьйсанна ахь Ӏибадат дича, оцу цхьана буьйсанна чохь хьо хьала а гӀеттина, и буьйса ахь денйича, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, 95 шар чохь къонахчо Далла муьтӀахь а волуш Ӏибадат дича санна, хьуна ял луш буьйса ю иза. والله إنه لفضل عظيم. Шен барам боккха болуш, ма йоккха сийлалла ю и тахана вайга Дала хьакхачийна. وهذه الليلة لا شك أنها في شهر رمضان. Вуй техьа тахана цхьа а шеко йолуш верг, и буьйса хӀокху мархий батта чохь хилар тӀехь? Цхьа а шеко ма яц цу тӀехь. ХӀокху мархий батта чохь ма ю иза буьйса. فهي فرصة أيها الناس. Лераме бусалба нах, валлахӀи, ма чӀогӀа меттиг баьлла вайна тахана. هيأها الله لعباده. АллахӀ Дала шен лайшна ма меттиг баьккхина вайна тахана, ма аьтту баьккхина вайна Дала, لطلب الجنة, вай ялсамане лоьхуш далахь. И ялсамане лаха, والبعد عن النار, жоьжахатех вай гена довла, жоьжахатех вай гена довлар дехар, ма чӀогӀа аьтту бина вай Дала. Ма доккха ниӀмат ду иза, ма Далла хастам бан безаш хьал ду вай, лераме бусалба нах. عباد الله، من مر عليه هذا الشهر, хӀара бутт шена тӀебаийтинарг мила валахь, ولم يستفد منه, хӀокху баттах шена болуш пайда а боцуш, مغفرة ذنوبه, шех дийлина долуш долчу къиношна шена гечдайтар Ӏалашо йоцуш, وتكفير خطاياه, шех даьлла долуш долчу гӀалаташна, уьш хӀун дина дӀадевр дара те суна тӀера аьлла, и коьрта чохь доцуш, хӀара бутт шена тӀебаийтина волуш волу къонах, хӀара бутт шена тӀебаийтина йолуш йолу зуда, والله فهي عبد شقي, ма декъаза адам ду иза. Ма кхерам чохь адам ду иза. بعيد من الله, АллахӀ Делах генара генадаьлла адам ма ду иза. فقد صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر. Цхьана дийнахь вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀе хьалавелира шен хутба деш йолу. Тахана иштта кхоъ тӀегӀа йолуш минбар хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, рузбан дийнахь хутба деш. Цу тӀе хьалаволуш, فقال: آمين, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, آمين، آمين، آمين. Кхузза амин элира цо, Ӏалайхиссалату вассалам. قالوا, кхунах шаьш дойлучу асхьабаша хаьттира: علام أمنت يا رسول الله؟ И хӀун дара, ахь хӀинццалц ма ца аларе амин? Тахана амин олуш ма гайра шайна хьо. ХӀун дара дийца ахь, я РасулаллахӀ, аьлча, فقال: جاءني جبريل عليه السلام. Жибрил малик деара шена. فقال: يا محمد، رغم أنف امرئ دخل عليه شهر رمضان ثم خرج ولم يغفر له، فأدخله الله النار، فأبعده الله. Цо шега элира хьуна: ахь амин алалахь. Тахана хӀара мархий бутт шена тӀе а беана, оцу мархий бутт чохь сама ца волуш, АллахӀе шена гечдайта Ӏалашо йоцуш, АллахӀе шена гечдайта бахьанаш хӀоттош воцуш волуш волу къонах, оцу АллахӀ Дала жоьжахати чу вахийтойла иза. АллахӀ Дала Шех гена воккхийла иза, аьлла, цо доӀа дира, ша амин элира шуна. فقلت آمين. ТӀаккха ша амин элира шуна. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, ма боккха кхерам бу-кх тахана, оццул сийлахь болуш болу бутт тӀебеача а, вай самадовлуш ца хилча. Оццул сийлахь йолуш йолу буьйса шена чохь йолуш болу бутт тӀебеача а, вай къиношна юхадовлуш ца хилча. Вай вовшашца йолу хьагӀнаш дӀайохуш ца хилча. Вай АллахӀ Деле доьрзуш ца хилча, валлахӀи, ма боккха кхерам бу-кх иза. Уггаре сийлахь долчу малико дина долуш долу доӀий кӀел воьду-кх и стаг. Уггаре хӀокху лаьтта букъа тӀехь сийлахь волуш волчу элчано дина долуш долу доӀий кӀел воьду-кх иза. Мархий бутт тӀебеача а, самавала дагахь а воцуш, мархий бутт тӀебеача а, АллахӀе верза дагахь а воцуш волуш волу къонах хилла иза, зуда хилла иза. ВаллахӀи, ма дакъазаваьлла стаг ву иза. Ма тилар чу ваьжна стаг ву иза. فمن الأشقياء. Ма хӀаллакьхиллачех стаг ву иза. من لا يكف عن المعاصي في هذا الشهر. ХӀокху бутт чохь а кхеташ воцуш волу стаг, валлахӀи, ма боьха стаг ву иза, ма боьха зуда ю иза. ولا يشعر له بحرمة. ХӀокху мархий беттан хьурмат хӀун ду ца хууш. ولا ينتبه لإنقاذ نفسه من النار. Оцу жоьжахати чуьра шен дегӀ арадаккха само яр доцуш. ومنهم من يترك المعاصي في هذا الشهر تركا مؤقتا. Амма бакъ ду, боккха сингаттам бу цхьаболу нах хӀара бутт тӀебеача, и бутт тӀебеача, и бутт чекхбаллалц оцу къиношха юхабовле совцу уьш. لا ترك توبة وندم. Дохко бовлар доцуш, кхидӀа а оцу шайн къиношка дерзар доцуш, и бутт дӀа ма баьллинехь юха а хьалхалера шайн лор тӀе дӀабоьлхуш хуьлу цхьаберш. ВаллахӀи, ма боккха сингаттам бу иза. أيها المسلمون، баккъала, وأما المؤمن, хьекъал долуш волу бусалба стаг хӀун дийр ду хаьий шуна? Хьекъал долуш йолу бусалба зудчо хӀун дийр ду хаьий шуна, хӀара санна болуш болу сийлахь бутт тӀебеача? ХӀара санна болуш болчу бетта чохь ша нисвелча, ша нисъелча? انتبه لنفسه. Самавийр цо. Самавер ву иза, самавер ю иза. وتاب إلى الله. Оцу АллахӀе тоба дина верзар ву иза. في هذا الشهر. توبة صادقة. Бакъ долуш долу тоба дийр ду цо. واستدرك أمره. فاستغل خيرات هذا الشهر. فهو الذي يحصل على خيرات هذا الشهر. ВаллахӀи, ма Ӏийр вац иза мукъа. Ма къахьоьгур ду цо. Ма АллахӀе верзар ву иза. Ма Ӏибадаташкахь соввер ву иза. Хьекъал долуш волу муъмин. АллахӀ Дала боккъала оцу хьекъал долуш болчу муъмин нахах дойла вай. أيها المسلمون, лераме бусалба нах. اتقوا الله, АллахӀ Делах кхералаш. عباد الله، اشكروا الله أن بلغكم شهر رمضان ومكنكم من الصيام والقيام. Шайн Далла хастам белаш, тахана хӀокху сийлахь болчу, оццул сийлахь болчу батта чохь шаьш нисдарна. ХӀокху батте сатуьйсуш дукха дика нах дӀабахана шуна. ХӀокху батте чу ца кхочуш дукха дика нах хӀокху лаьтта букъа тӀера дӀабирзина шуна лаьтте. Лераме бусалба нах, Далла хастам белаш, тахана шайна марха кхаба Дала аьтту барна хастам белаш, тахана шайна маьждигашкахь терахьаш дар аьтту барна хастам белаш. فإن الصيام من أنفع العبادات. ВаллахӀи, тахана и кхобуш долу марханаш уггаре пайдехь долуш долчу Ӏибадатех уггар тоьлла Ӏибадат ду шуна марха кхабар. وأعظمها آثارا في تطهير النفوس. Тахана вай кхобуш долчу марханаш хӀун до хаьий шуна? Вай нафс, вай дегӀа чохь долу са дуй, и цӀандо шуна цо. وتهذيب الأخلاق. Оцу вай кхобуш долу мархано кхин хӀун до хаьий шуна? Вай гӀиллакх, вай амал тойо шуна цо. Стеган къонахчун амал тоеш хӀума ю шуна марха. Хийла амал лаьцна, боьха амал йолуш болу нах, оцу мархано и амал дукха хаза тоеш ю шуна. فمن فوائده. Тахана вай кхобуш долу марха оцу АллахӀ Дала Шен нийса хила долчу Ӏедалехь, хӀора шарахь баттахь вай кхаба дезаш долу и марха, цуьнгахь болуш болу пайда кхин хӀун бу хаьий шуна? أنه يسبب تقوى الله عز وجل. АллахӀ Делах кхерар бахьана хӀутту шуна цунах. АллахӀ Делах кхоьруш лай хила дӀахӀутту хьуна хьо. وقال تعالى, Дала боху шуна Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай Шех тешнарш, كتب عليكم الصيام, Ша шуна тӀедиллина шуна марханаш, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Шул хьалха дӀабаханчарна тӀедиллина шуна Ша и марханаш. ХӀун бахьана ду и тӀедиллар? لعلكم تتقون, шу Шех кхоьруш хилийтархьама. Цундела, лераме бусалба нах, тахана марха кхобуш волу стаг, ат-такъва, Делах кхерар бохуш долу дарж дуй, оцу гура чу вогӀуш ву шуна иза. Оцу гура чу волуш ву шуна тахана марха кхобуш волу стаг, ат-такъва, ал-муттакъи, Делах кхоьруш верг. Цундела, айюхал муслимун, тахана цхьа жима пайданаш буьйцур бу вай оцу вай кхобуш долу марханашкахь. Ӏедал, нийса Ӏедал долуш волчу АллахӀ Дала вайна шен законехь, шен Ӏедалехь вайна шарӀ дина охьадиллина долу и марха, цуьнгахь моццул пайданаш бу, билгалдоккхур ду вай. И пайданаш шайна хиъначул тӀаьхьа, Ӏийр вуй те хьекъал долуш волу цхьа а бусалба стаг и ца кхобуш? Уггар хьалха вай ма-аллара, Делах кхерарехь вай сов доху шуна цо. ШолгӀаниг. ومن فوائد الصيام أنه يعود الإنسان الصبر والتحمل. Бусалба стаг шен собар, шен ийман кхиош хӀума ду шуна и марха кхабар. Собарехь стаг сов воккхуш хӀума ду шуна иза. يحمل الإنسان على ترك مألوفه وشهوته عن طواعية واختيار. Масала, къонах стаг и марха кхобучу хенахь, шен дегӀан дезаш долу хӀума хийла, шен марзо, Дела реза воцуш долу хӀума цунах дӀакъаьсташ бахьана хӀутту шуна оцу марханах. КхоалгӀаниг, من فوائده أنه يمكن الإنسان من الانتصار على نفسه. Шен нафс тӀехь толам боккхуьйту шуна цо вай. Тахана вай дегӀа чохь долу и нафс, вай охьатаӀо гӀерташ, даиман: «إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي», ма боху Дала. Даиман вайга омра деш долу вай нафс дуй, и хьоьга охьатаӀадойту цо. Вониг де бохуш хьоьга омра деш долу нафс, ахь марха кхабарца хьайн нафсан тӀехь толам боккхуш ву. فالصائم يملك زمام نفسه وينتصر عليها. Оцу хьайн нафсан дуьрста хьайн карахь лелош ма ю ахь. Оцу хьайн дегӀан, хьайн нафсан дезаш долу хӀума охьатаӀош ву, толам бо хьоьгахь тахана и марха бахьана долуш. ДоьазлгӀа, ومن فوائد الصيام أنه يضعف مجاري الشيطان في البدن، لأنه يجري من ابن آدم مجرى الدم. Цул совнаха шайтӀа лела меттиг, оцу шайтӀан чӀагӀо кагйо ахь. ХӀунда адамийн цӀий лелачу меттехула лелаш ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шайтӀа. ТӀаккха юучух, молчух хьо юхакхаьчча, и цӀий лелар бохуш долу хӀума лахло хьан, тӀаккха шайтӀан лаам мелла юхатугӀу ахь. Цундела, айюхал муслимун, иштта пхоьалгӀа пайда хӀун бу, أنه يذكر العبد بنعمة الله، فإنه إذا ذاق مس الجوع والعطش عرف قدر نعمة الله عليه، حيث يسر له الطعام والشراب في أوقات الحاجة إليه. Тахана хьо марха кхобуш волуш, хьуна дагадогӀу АллахӀа хьайна бина болуш болу аьтто, Далла хастам барехь сов волу хьо, Далла шукар дарехь сов волу хьо. Ма доккха хӀума ду тахана, хьажахь, яа йиш йолуш хилла-кх со хӀинццалц, мала йиш йолуш хилла-кх со хӀинццалц. Я АллахӀ, хьо ву-кх сан Дела, олий, АллахӀ Дела дагавоуьйту хьуна оцу мархано. ЙолхаззалгӀа, цул совнаха АллахӀ Дела дагавеана ца Ӏаш, АллахӀна хастам бан дӀахӀутту хьо, Дела дукха хьехаво ахь. Денахь, Ӏуьйранна, суьйранна: «لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك، أستغفرك وأتوب إليك», бохуш, АллахӀ Дела дукха хьехаво ахь. АллахӀ Далла хастам бо ахь: «اللهم لك الحمد, я АллахӀ, хастам бу-кх хьуна», бохуш. Иштта ялхалгӀа пайда оцу вай кхобуш долчу мархангахь. فقراء والمحتاجين. Тахана гӀийла миска нах, церан ойла йо ахь тахана. فإن الصائم إذا جاع تذكر الجائعين، وإذا عطش تذكر العطش، فيحمله ذلك على البذل والصدقة والإحسان إلى المحتاجين. Тахана ахь кхобуш долу марха бахьана долуш, хийла меца волуш волу стаг дагавогӀу хьуна. Ахь кхобуш долу марха бахьана долуш, хийла амал, мала хи доцуш, боцуш болу нах дагабогӀу хьуна. Хьуна дагадогӀу тӀаккха: оцу гӀийлачарна, мискачарна ас хӀун дина аьтту бийр бара техьа? Ас хӀун дина куьг кховдор дара техьа царна? Царна хӀун дина яа хӀума тӀекхачор яра техьа? Царна хӀун дина мала хӀума тӀекхачор яра техьа? Олий, хьуна дагадогӀу хьуна, и хьоьгахь долу и марха бахьана долуш. Иштта ялхаззалгӀа я ворхӀаззалгӀа: ومن فوائد الصيام أنه يقمع الكبر والترفع على الناس. Цул совнаха, хӀоранна кийрахь йолуш йолу и куралла, والعياذ بالله, Дала лардойла вай массо а оцу кураллех. Оцу кураллех стаг вухатуху цо. ДӀайоккху цо и куралла. ترفع على الناس. Нахала хьалавийла ца гӀерта марха долуш волу стаг. Ша марха кхаба кхуьнан суьйре тӀеэча хаьа цунна, шегахь моццал ницкъ бу, ша мила ву, шен хӀун ницкъ кхочур бу, ша муха вуйла нахала хьал. Шегахь болу ницкъ хаьа оцу стагана и марха бахьана долуш. فإنه إذا صام الغني والفقير والملك والصعلوك والشريف والوضيع، فإن العبد يتذكر أنه لا فضل لأحد على أحد إلا بالتقوى، وأن الناس كلهم عباد الله تجري عليهم أحكامه على حد سواء. ТӀаккха дагадогӀу хӀора стагана: хьажахь, со санна марха кхобуш ву-кх тахана паччахь, со санна марха кхобуш ву-кх тахана дуьненан бахам болуш волу стаг, со санна марха кхобуш ву-кх тахана ницкъала да, иштта гӀийла верг, ша мел верг со санна марха кхобуш ву-кх. فسبحان الله, ма доккха хӀума ду тахана, массо а адам цхьатера ду-кх хӀокху хьукмангахь. Тахана вехаш вара аьлла хьалхавуьтуш вац-кх стаг хӀара марха бахьана долуш. ХӀара марха-м суна санна массарна а тӀехь ма ду, олий, ойла йо оцу стага. АллахӀ хьукам дагадогӀу цунна, АллахӀ динехь сов волу иза, ийман чохь сов волу иза. ومن فوائد الصيام أنه سبب لاجتماع كلمة المسلمين. Цул совнаха кхин хӀун марха кхобуш болчу нахана? Вовшийн ледог ца догӀу царна, вовшийн бакъаш беттадог ца догӀу церан, вовшийн марзо чӀагӀло церан. الاجتماع كلمة المسلمين, бусалбанех барт хилий дӀахӀутту, وارتباط بعضهم ببعض, вовшийн вежарий хилий дӀахӀуьтту уьш, вовшех тасало уьш. فإنهم يصومون في وقت واحد. Уьш муха тасалур бац вовшех, уьш муха хир бац вовшийн бертахь, вовшийн цхьа вежарий муха хир бац уьш? Цхьана хенахь марха лоцуш бу уьш, цхьана хенахь марха доссуш бу уьш. ويفطرون في وقت واحد. Цхьана хенахь марха доссу цара. فكان ذلك بما يسبب ائتلافهم. ТӀаккха марха доссучу хенахь вовшах кхетий хаза цхьаьний, вовшийн луьйш олуш, марханаш доссу цара, тӀаккха юккъехь марзо лаьтта царна. ويزيل أسباب الفرقة. Вовшийн къаьстамаш, вовшашца барт галбалар, والنفر, вовшийн цабезам, فيما بينهم. Шайн вовшашна юккъехь барт совболу церан и марха бахьана долуш. أيها المسلمون, тӀаьххьарий оцу марханаш кхабарехь болуш болу пайда, уьш-м дуккха а пайданаш бай. АллахӀ-м, سبحانه وتعالى, хьаким ма ву иза. АллахӀа хьикмат доккха ма ду. И марха вайна тӀедиллар шен нийса хила долчу Ӏедалехь, цуьнгахь инзаре дукха пайданаш ма бу. Делахь вай хьахош берш цхьа кӀеззиг бен бац шуна. ТӀаьххьарий цхьа пайда хьахор бу вай. من فوائد الصيام, уггар чӀогӀа коьртий болуш, أنه يسهل فعل الطاعات. Марха долуш волу стагана мел атта хуьлу Ӏибадат дан, ойла еш. АллахӀана муьтӀахь хила, АллахӀ, سبحانه وتعالى, хьехо. АллахӀах кхера мел атта хуьлу марха долуш волу стагана. فمن يلاحظ حال الصائمين في رمضان وما هم عليه من تحري الطاعة وتحري سبيل الخيرات وابتعادهم عن المعاصي ورغبتهم في الإحسان. Ойла еш, тахана марха долуш волу стаг диканехь соввала гӀерташ ву, массо а ламазе ваха гӀерташ, Къуръан деша гӀерташ, буьйсанна, Ӏуьйкъана тахӀажжуд дан гӀерташ, иштта тахӀажжуд ша деш валахь, тахӀажжуд дан аьтту бацахь, иштта маьждиге вахана, маьждигехь къиямаш деш, маьждигехь таравихьаш деш. فسبحان الله. Ма доккха ниӀмат ду и марха, лераме бусалба нах. Ма боккха пайда бу и тахана. Ойла еш, سبيل الخيرات, марха кхобуш волу стаг шегара хӀун дина диканиг далуьйтур дара техьа бохуш, араваьлла ву-кх иза. Ша хӀун дина вочех юхавер вара техьа бохуш, вайна шуна марха долуш волу стаг новкъа юккъе хьавогӀуш вайна шуна, шен бӀаьрг ларбеш, шен мотт ларбеш, гина шуна. Цуьнан хьал, ма ша тайпа хьал ду марха кхобуш волчу стеган хьал дуй? Ма ша тайпа хьал ду цуьнан. Диканехь соввала гӀерта иза. ХӀун ду тӀаккха цул доккха, ойла еш, лераме бусалба нах? Дала хӀун боху Къуръан чохь? «وأن تصوموا خير لكم». Аша марха кхабар-м шуна шайна дика дай, боху вайга Дала. Иза-м доккха ниӀмат дай, хӀай лераме бусалба нах. «الصوم جنة», ма аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. Аша кхобуш долу марха жоьжахатинай шуннай юккъехь пардо ма ду, аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. «ووقاية من المحظور». Иштта Дала хьарам мел дина долчу хӀуманах шу лардеш хӀума ма ю и марха, аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, валлахӀи, доккха ниӀмат ду шуна, шуна тӀекхаьчнарг, тахана аша деш долу Ӏибадат, уггаре сийлахь Ӏибадат ду шуна, АллахӀана муьтӀахь хуьлуш долчу хӀуманаш юккъехь уггаре сийлахь долуш долу, муьтӀахь хуьлуш долу хӀума ду шуна. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай. Боккъала а, АллахӀ Дела реза а вина, АллахӀ Деле вайша къиношна гечдайтийтина хӀокху мархийчу баттачуьра арадовла хьовса деза вай. Нагахь санна, цуьнан вай бала а боцуш, и Ӏалашо йоцуш вай хӀара мархий бутт тӀебаийтахь, вай хӀара мархий бутт чекхбалийтахь, валлахӀи, ма боккха кхерам бу вайна. Вай хӀинца дийцинчу хьадиса тӀе а доьгӀна, элчано аьлла долуш долу амин дагадайта деза шуна вай. Совдовла деза шуна вай Ӏибадаташкахь. Боккъала а АллахӀ Дала Шех кхийринчех дойла вай. Боккъала а АллахӀ Дала вай марханаш къобалдойла. АллахӀ Дала вай къиям, таравихь, салату таравихь, дерриг Ӏибадаташ АллахӀ къобалдойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Лераме бусалба нах, тахана и марха кхобуш волу стагехь хила дезаш долу гӀиллакхаш ду шуна вай юха а тӀаккха само ян езаш. ВаллахӀи, марха кхобуш волу стаг оьзда стаг ву шуна иза. ВаллахӀи, марха кхобуш волу стаг сийлахь стаг ву шуна иза. Цунна там болуш дац шуна, юучух, молчух юха кхетта, кхидӀа йолуш йолу меженаш шена луург леладойтуш. Къаьсттина вай хӀокху мархий баттахь дӀахьуш йолчу дарсашкахь вай билгалбина болуш болу и мотт, къаьсттина оцу меттан меже, и меже цо лар ца яхь, валлахӀи, боккха кхерам бу шуна. Вониг, боьханиг шен багара далийтарх, оьзда доцу дош шен багара далийтарх, хӀора ларвала везаш ву шуна вайх, лераме бусалба нах. Шен мархий ял эшарх хӀора ларвала везаш ву шуна вайх, лераме бусалба нах. Боккъала а вай маттахь хьадолуш долу дош нафиӀ хила деза шуна, марха кхобуш вай хилча. Пайдехь долу дош хила деза шуна. АллахӀ хьахош долу дош хила деза шуна. Вай дуккха а баьхча вайна ял хуьлуш дерг дуй, и хила деза шуна. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون، ومن آداب الصيام, оцу марханан адабех ду шуна, ألا يكثر من الطعام في الليل, къаьсттина буьйсанна марха достучу хенахь, яаманаш тайп-тайпана, инзаре дукха яамаш, дукха и кийра бузбар. بل يأكل بمقدار, шен барамехь хӀума юуш соцуш хилар. فإنه ما ملأ ابن آدم وعاء شر من بطنه. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала къонахчо, Адамо, Адам тӀаьхьено деш долуш долчу вочу хӀуманех уггаре вон хӀума хӀун ду аьлча, шен кийра бузбар ду аьлла цо. Шен кийра тӀех бузбар. ومتى شبع أول الليل لم ينتفع بنفسه في باقيه، وكذلك إذا شبع وقت السحر ولم ينتفع بنفسه في غالب النهار. Цундела и гай чӀогӀа юзъярх суьйранна, иштта Ӏуьйкъанна, لأن كثرة الأكل تورث الكسل والفتور. Оцу дукха яа хӀума яаро, и гай дукха чӀогӀа юзъяро, цо хӀун до аьлча, стагана мало тӀеяхьуьйту цо, цул совнаха висвалар дукха дузу цуьнгара. ثم إنه يفوت المقصود من الصيام بكثرة الأكل. Цул совнаха и марха кхабарехь вайгахь, вай и Ӏалашо, цуьнан мацвалар, цуьнан чам, оцу мацаллин чам вайна хаа безар бохуш долу хӀуманна иза дӀадолу хьан тӀаккха. Суьйре тӀе ма еанехь, ахь и кийра чӀогӀа бузош хилча, масала. Цундела оцу адабех ду шуна и кийра шен барамехь лелабар. ومن آداب الصيام تأخير السحور. Иштта вайна ма-хаъара, оцу марха кхабаран адабех ду шуна Ӏуьйкъе мелла тӀехӀоттар, азан де хан тӀехӀотталц. Азан тӀехӀотта цхьа масех минот хьалхе юхавалахь, иштта азан деш йолу хан тӀехӀотталца Ӏуьйкъе тӀехӀоттар. Ӏуьйкъе яр хи бен ца малахь, хурма бен ца кхаллахь, الفجر الثاني, шолгӀа азан деш йолу хан. Пайхамар волчу заман чохь шозза азан деш хилла шуна, хьалийраме бусалба нах. Хьалхара азан дича, юуш хилла шуна цара, молуш хилла шуна цара, шолгӀа азан дича уьш юхабовлуш хилла шуна. Цу хьокъехь Дала Къуръан чохь боху шуна: «وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر». ومن آداب الصيام تعجيل الإفطار. Иштта оцу мархийн адабех ду шуна, марха достучу хенахь суьйранна цхьа минот сиха хьайна азан деш ма хезнехь, марха дастар. إذا تحقق غروب الشمس. Малх чу буьзна хилар хьайна билгалдаьлча. إما بمشاهدة, хьайна билггал бӀаьргашна гуш и чу бузийла иза, я хьайна билггал хьан дог тешна йолуш йолчу хенаца хуийла хьуна иза. Я азан деш хазийла хьуна. وبعض الناس يخلون بذلك بحيث يسهرون. Цхьаболу нах муха бу хьуна аьлча, и буьйсанна хьакхеташ болу седа, и цхьа седа гучубаьллалц яа меа мегар дац, яа меа ца еза, буьйса тӀеяллалц боху Дала бохуш, иштта и доьхна къамелаш деш, и гӀалаташ дуьйлуьйту цхьаболчара. Суннатехь дерг шен хенахь марха даста ду шуна, лераме бусалба нах. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, вай дӀадаханчу рузбанехь иштта хӀокху мархана цхьацца ахькамаш, цхьацца бакъонаш хьахий вай. Иштта тахана оцу тӀе тоьхна хӀокху мархин адабаш хьахий вай, хӀокху мархана пайданаш хьахий вай. Цундела, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера, валлахӀи, и де вайна тӀекхочур долуш ду шуна. يا ليتني قدمت لحياتي. Со хӀинца велар-кх дуьнен тӀехь. Боккъала а ма Далла Ӏибадат дийр дара ас. Боккъала а ма Делах кхоьрур вара со. Боккъала а ма марха кхобур дара ас. Боккъала а ма гӀунаг Ӏадуьтур дара ас. Я АллахӀ, дуьнен тӀехь велар со бохуш, керста стаг мохь хьоькхучу хенахь гур ду-кх вайна иза. Цундела, أيها المسلمون, и де тӀекхачале, валлахӀи, вай дохкодовла деза шуна, валлахӀи, вай дерза деза шуна, вай АллахӀана хастам бан беза шуна хӀокху сийлахь йолчу хенан чохь ваьш нисдар. Вай АллахӀана хастам бина ца Ӏаш, вайх долуш долу вон хӀума дӀакъасто деза шуна вай. اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. АллахӀ Деле доьху вай. Боккъала а АллахӀ Дала хӀара бусалба дин толадойла. АллахӀ Дала хӀара бусалба дин бахьана долуш къамел хьоьгуш верг Дала толавойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. АллахӀ Дала ширк сийсаздойла, иштта и ширк деш болу нах сийсазбойла АллахӀ Дала. اللهم أصلح أحوال المسلمين. АллахӀ Деле доьху вай бусалбанех хьал тодойла. اللهم أصلح ذات بيننا, я АллахӀ. Оцу АллахӀ Деле доьху вай боккъала а вай Дала барт цхьаъ бойла. Оцу АллахӀ Деле доьху вай боккъала а суннат тӀехь юха хаза хила долчу хӀокху дине Дала юхадерзадойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.